Denny nggak mau. Iya. Kagak masuk, Bang. Eh, di gua kalau ada notifnya. Iya. Belum. Sinyal mana? Itu apa? Udah kena kayak Iya, Bu. Ayo, foto kan. Nggak ada yang nonton. Ini baru ada nih. Baru kelihatan lagi. Delay. Iya, delay. Enggak nih. Kita langsung lagi jam berapa? Jam habis isya, iya kan apa bareng-bareng. Ini kita kasih tahu pengantin dulu kan mau lab, Pak. Nambah, Pen. Nanti gimana ih? Masih. Nih, kita lihat pengantinnya nih, pengantinnya mana ya? Assalamualaikum Bang, waalaikumsalam. Haji Pai mana Bang? Haji Pai di belakang. Ntar dulu lihat pengantinnya dulu. Mau nge-lab pengantinnya dulu. Oh, ini lab lagi YouTube deh. Mana Bang Kikinya? Bang Kiki mana Bang? Pengantinnya mana nih pengantin? Nih pengantinnya nih. Ya, Bang Kikinya mana nih? Hah? Oh. Nih bininya Bang Kiki, nah Bang Kiki tuh. Tuh, assalamualaikum sama ya Bang. Iya. Kamar mulu. Masuk kamar mulu. Tuh. Tuh pengantinnya tuh doain biar sama. Tuh. Tapi kalau pagi hujan ya, bener. Yang pertama live streaming ya parah. Sama aja nontonin gituan bentar. Iya tuh ya. Samawa Bang Kiki ya, doain biar Samawa Bang Kikinya. Amin Bang Ajis, makasih ya Bang. Oh, Siap di 1, 2. Sekali lagi, 1, 2. Waalaikumsalam dan sakinah mawaddah. Tiga tiga nih, lihat tangan gue nih. Lihat tangan gue. Ayo juga. 1, 2, 3, ha, senyum ya keluar. 1, 2, 3, ha, kick lagi gigi. Sekali lagi, 1, 2, 3, lagi. Lu nyengir gigi lu. Satu bentar, lagi. Nih cewek-cewek almarhumnya itu. Nih ayo udah mau deket-deket deh. Tuh mau dikasih amplop nih. Ayo. Tangga rumah coklat putih. Lu ngantri nih. Istrinya orang Jakarta. Nih, nge-lab tuh sama Mancoy. Mau nge-lab sama Mancoy. Mau salah pengantin, guys. Hah? Mau salah sama pengantin. Emang? Amin, makasih Indah Ki Pondah. Nggak bisa bertingkah. Apa sih lagi nih? Belum. Kenapa Bang? Yang kecil, yang Lalu mana Bang? kecil, yang kecil. Nggak tahu sini nih Bang, biar apa? Nah, lagi nih. Hah? Sini. Satu lagi, kan ada dua. Taruh malu kek. Lagi taruh aja nanya mulu. Tanah Abang hadir Bang, ya Bang, mantap. Ntar ya ajinya lagi di depan, ntar lab aji. Ini Bang Kiki dulu ya. 1, 2, 3, gigi, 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 gigi. Happy wedding Bang, iya doain biar sehat, biar lancar, biar sukses. Jangan hasil. Iya. Albanar, Albanar hadir ya, deket banget Albanar. Sekali lagi ya. Enak. Iya, yang megang tuh mungkin itu. Mana nih, mana nih? Ini lagi pada apa? Lagi pada nge-rap. Oh. Ini akun tuh yang megang akun Nusantara tuh Bang Wai Koji. Ya. Ah, ya salam ya. Waalaikumsalam, Po. Sini sini. Oke. Tuh ya. Sini, sini. Fotonya baru. Eh salah, gua nggak ada yang itu. Waalaikumsalam. Gua ikut tombol bisa nggak? Ya, pakai sedikit ya. Susah bang, susah. Penghinaan tuh. Paling sini. Waalaikumsalam Bang Rio Channel ya Bang. Sehat ya Bang. Ayo, ayo. Satu, dua. Senyum dikit. Ih, senyum Ki, yang tempat Ki. Senyum, senyum, senyum. Siap, satu, dua. Oh lagi foto. Sekali lagi. Sip. Oke. Lanjut sis. Kamu nggak diajak sih. Sekali lagi dah. Kita Kamu nggak diajak. Ini Mbak, bayang mau bayang mau Atas sekarang. Dulu Ki, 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 Ki. Hah? Ki, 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 sini. Waalaikumsalam Bang. Ada dia. Insya Allah ada Bang, nanti ada di YouTube. Iya. Dan tinggal lagu gue. Tertawa bebas kisah sini. Yang ketiga, nah gitu gitu. Ya empel. Tahu. Gini deh. Sabar dikit dong. Ya lagi lagi kok. Ya satu dua tiga lagi. Udah Bang. Lagi lagi. Yang satu dua, betul nggak? Satu dua. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, abang kok Dan ini gini. belum tidur nih, ngantuk. Apa beda sebelah sini? Belum tidur, masih ngantuk. Ya gitu, ya gitu deh. Haji Pai mana Bang? Haji Pai di depan ya, paling ntar ya. Bang Adin kapan nikah? Alhamdulillah udah punya anak satu. Iya. Alhamdulillah. Sini main-main Sleepy. Ya, Bang. Ya. Mau foto bareng nih. Ayo Ayo, ini mau foto nih anak-anak dulu, anak-anak ya, tamu iya keburu sore. Ya Bang, makasih Bang, upload Bang. Alhamdulillah udah Bang Arul, alhamdulillah, alhamdulillah. Ayo nih yang pengen ketemu nih, coy, coy, ini coy. Ya, ayo foto-foto dong, foto-foto. Ayo, ayo, ayo. Aduh, handphone tadi tadi handphone siapa yang bagus ya? Kami udah ya. Oh. Oh, jangan pakai masker. Oke. Lempar lagi lempar di YouTube Bang. Oh, ini ibu. Bang Aden, ini live doang. Udah pindah. Pindah. Lagi lagi. Foto dong, bareng dong. Nggak dapet semua. Ini foto lagi. Video call. Nanti katanya live streaming ya, live streaming yang malam pertama itu. Tonton guys. Ya, gue pernah balik kan? Pernah balik nih. Iya, Wawan, masuk Wawan. Iya, Mau balik aja. Enggak. Siap abang, salam. Menteng kecil. Ini disuruh ngomong dari sini itu. Waktu itu aja gua doang. Testimoni apaan? Itu selamat menempuh hidup baru. Oh iya. Bang Kiki agak kurusan, alhamdulillah agak kurusan, nggak makan sebulan. Udah yang ada kita doang, udah buruan satu lagi. Ya ampun dah, salam buat orang Tangerang. Ayo, ucapan. Yang kondangan mana tuh? Lombok hadir bang, mantep orang keluarga Lombok dah. Sukses sehat selalu. Story dia jadi jangan biasa. Gak makan. Anak udah story. Belum kena air ini ikan eko kering. Oh ya. Lagi jaga Ya, buat Bang Kiki happy weddingnya, semoga cepat kasih momongan, amin amin. Positif, alhamdulillah, doa biar pada sehat positif. Nih yang mau ngelep ame biduan-biduan ginian nih, almarhum. Biduan lenong nih yang bisa nyanyi gambang kromong nih. Mentang-mentang sih dia doang. Yo. Ntar dulu ah. Jadi testimoni dulu nggak? Aji ada, Aji ada. Bang Anu pakai testimoni dulu. Testimoni. Testimoni. Ini buruan. Di mana nih? Ini ngomong-ngomong. Ayo. Salam dari Subang bang, iya bang, salam buat orang Subang. Wamena Papua lagi, Masya Allah bang Pram, mantap. Oh iya Pok, makasih ya Pok. Oh. Bang makasih bang ya, oh iya. Oh. Pede banget. Bang Kiki suruh nyanyi dong bang. Nyanyi apaan Bang Kiki? Balik. Dumai Riau hadir, Masya Allah Bang Dimas Dumai, orang sehat-sehat semua, orang jauh-jauh semua, mantap. Kabar hadir, mantap Bang Fadil, salam buat orang Kalimantan Barat, sukses sehat selalu. Assalamualaikum Bang, waalaikumsalam. Kameranya mana tadi? Salam dari keluarga besar Relagik Musik, mantap Bang Ahmad, buat Relagik Musik biar sehat jaya selalu. Biduannya mana tuh? Tar dulu ya, panggil dulu. Baterai habis. Kok maaf kok. 20%. Gak usah pakai masker. Coy, coy, ada yang mau nih, lu ngat lu. Ih, gue mau makan PA. Guys, kita makan sambil makan ya guys. Terus kita harus ngapain? Aduh ya Allah muka. Ini sambil makan, sambil ngambil, sambil nge-live. Sambil nge-live. Miring. Mau lah. Ini sambil dibacain ini ya Allah muka gue lagi setondok. Nggak bisa nyanyi. Ini live dikit ya. Ya nggak apa-apa Bu. Gue lempar pakai piring ya lu berisik banget. Aduh, sebentar ya guys, ini makan dulu nih. Udah megang piring, udah megang piring, udah megang piring. Lombok hadir, wih mantu Lombok. Aduh, jadi pengen ke Rinjani. Makan, Bu. Dia mau bakso, udah makan. Dia mau bakso emang ada kan? Dia bakso. Oh, Berisik ya. ada kok. Coba tebak, jomblo apa enggak? Gorontalo, wih mantu jauh-jauh banget ya. Pasti anak empat. Salah, gue udah punya cucu. Tegal, wih di Tegal. Warteg dong. Bisa guys. Bang Kiki, Bang Kiki. Mul di depan. Nasi udah mulai berkurang nih, Pak. Pak, mau ah, nasi udah mulai berkurang. Kalau urusan nasi di sono. Kalau di sini lauk doang teh. Minta sangu cenah kan minta nasi di sono. Di sono. Kak boleh minta sedotannya? Iya, sedotan. Maaf, makasih ya. Makan kan tadi? Hei, Makan sini bang. Oi, makan. Udah. Baru makan. Ya udah sini. Nih. Sini aja nih kayak lebar enak nih. Kata aja gue suruh megang. Tahu lagi PDKT. Lagi udah tua belum kawin lagi. Itu tanya foto ada jadi foto. RW Pak itu. Ya, selalu dah selalu. Pegang nih lah, sanggar. Nah, lu udah mau makan lu. Nih, makan dulu guys. Udah, lu nggak makan lagi dah. Udah, alhamdulillah. Bakso udah bakso. Gue muka gue banget tuh. Makan nih, udah makan sayur sama ikan. Kalau bunyi sayur lodeh gimana sih? Yang Betawi itu. Jangan gue lagi ngangap dong, sama. Jangan dikasih. Jangan gue. Malu jangan sana. Tuh, yang megang. Aja. Ini belakang gimana belakang dah? Ini ya. Ini di bawah nggak apa-apa, ini punya siapa dah? Ini apa siapa? Maaf. Nih bentar Bang Aden mana ya? Lagi makan kopi. Mau ke Parung. Nanti mau ke Parung. Ya udah apa? Ini masih live. Bang Aden mana dah? Ke sana. Enggak nih HP-nya. Makan. Udah deh makan. Nah, Bang Aden. Lalu jangan lari, makan. Nih anaknya Padil nih, biar nonton langsung nih. Nih. Oh, ini lu nonton sini aja dong. Oh, capek. Kalau sini dong lu, biar masuk terus. Kalian lu. Nih Pak I. Ini lihat ini. Ya, Sini bener. Kak. Allah. Bang Aden, assalamualaikum. Nah, lu nonton aja biar lu kelihatan, ntar lu nonton di rumah. Oh, namanya siapa yang ngomong? Tanya ih. Namanya siapa? Ngomong dong. Hah? Hah? Bendera sama aku. Apa tuh? Bang Aden udah. Aji, kasih Aji. Nih Bang Aden udah nikah belum? Udah. Udah. Ih, Aji. Mana Ajinya kemanain? Lepek ke mukanya aja, Aji. Kobra mana Kobra? Kenapa Bang? Bang Kobra mana Bang Kobra? Kobra kesonoin. Abangnya Aji. Wah. Sofia jam apa nih? Pak Sapa Sofia Jasmine. Halo, kan Sapa. Aji mana Bang? Ini kan abangnya Aji. Di kulkas. Buh, Samping es batu. Aji mana Aji? Mana Aji? Aji mana Bang? Wah, Aji namanya. Mana? Ini Bang, pegangin. Ayo yang mau beli es, yang mau beli es. Ayo kemari aja. Banyak tuh. Bang Aden udah punya anak. Udah punya anak. Gua apa diginiin mau foto. Mak, ngomong mak. Ngomong mak. Ah capek gua ngomong. Dan semangat. Ayo mak, ngomong mak. Mana gua sendirian perempuannya. Di kuburan. Nah, ini Kirain. Batu mah lagi lab, Nak. Ngomong. Bang anak mana? Ini yang YouTube. Pai siapa Sophia Jasmine ih. Halo Kak Sophia. Banyak yang ini pesen Pai dapat salam dari Sophia Jasmine. Si ada lagi wawancara. Wawancara. Halo, salam kenalan ye. Ame Ma Titi. Nih kenalan Ma Titi nih. Hah? Iya. Ada lagi. Nih. Nih yang nanyain anaknya Aden nih, Bang Aden nih anaknya. Wah. Nih. Nya, Nah, ini neneknya. Nyok, nyok, nyok. Nih anaknya nih. Nih. Akila. Dari Indosiar. Bul. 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 No tuh. Kamera dong. Bul. Ini anaknya Bang Aden nih. Itu bukan istrinya. Istrinya lagi makan. Nah, ini baby sisternya. Baby sisternya nih. Enggak salah. Namanya Sakila. Bul. Bul nih, Bul. Nih. Bul. Enggak mau. Yang hadir-hadir yoyoy. Lagi di tempatnya Bang Kiki. Lagi tempat bininya Bang Kiki. Kan Bang Kiki baru nikah. Aji. Sini, Ji. Udah nikah. Bang Egi Dalpun udah nikah, Bang. Ini Ispan udah. Ini pacarnya Aji mana ya tadi ya? Nih. Mana Pak ini depannya depanan. Pacarnya. Oh, Pai. Pai, lu punya pacar nggak? Enggak. Kata Pai enggak. Pai Oh iya punya nih pak. Nih. Nih anaknya Bang Aden. Ya. Bul. Nih. Aji sapa aku dong Nadia. Nih Ji, sapa Ji. Hai. Sebutin namanya. Halo Nadia. Nadia kan? Nih, anaknya Bang Aden nih. Tuh. Tuh, Embul. Panggilnya Embul. Gue bilang baby sister Bang Aden. Ya, memang. Baby sister Bang Aden jomblo kan? Dua orang yang nanyain. Jomblo apa enggak nih? Enggak. Udah punya laki. Ntar dulu mau. Nggak mau. Ya. Ibu ini. Nih, noh, kamera noh lihat. Kamera depan aja ntar tinggal foto dia sendiri jadi. Muka dia sendiri. Kamera depan. Biar dia ngeliat muka dia sendiri. Tuh, siapa itu? Siapa itu? Siapa itu? Tuh, siapa itu? Siapa itu? Tuh. Tuh di kamera tuh. Bang Ben mana Bang? Siapa noh? Tuh, siapa itu? Ini embul. Tuh. Dia nggak mau. Wih, gile. Sombong dia. Dadah. Gila, nih. Ya. Ya. Iya, Om. Pai jual layangan gitu. Gue juga beli ikan banyak. Yang mau belikan ada Pak I. Enggak jelas. Pak I jual ikan cupang, ikan gepi, sama ikan sapu-sapu. Banyak ngomongnya, asik lama itu mana Bang? Pai. Yang ngomongnya suka lama siapa itu? Bang yang ngomongnya suka lama itu mana Bang? Oh Bang Ijal. Ijal noh, Ijal. Bang Ijal. Nah, Yang ngomong apa? Bang, yang ngomongnya suka lama. suka lama. Umurnya aja. Ji, umur lo 72 apa berapa, Ji? Hah? Umur lo 83. 83, Bang, umurnya Aji. Suruh pantun, Ji. Ini ih. Mana? Sini pantunin. Dah. Oh iya, lupa. Kamera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan ada HP-nya ya. Isman, Isman. Iya, HP gue jatuh, Ji. Tapi Uwo jatuh juga tuh. Wirawiri. Buset, udah tua lu. Betty. Ini siapa? Betty. Mana? Buset. Ah. Gimana kabar? Balik, udah balik lagi. Iya dong. Lagi ente nggak main ke sini, main dong. Gimana, Ji? Ya pesan ditarik. Maksudnya gimana sih nih? Salah ngetik dia. Tunggu kita. WK WK. Salah nulis maksudnya udah tua lu Ji. Makin muda. Lagi langsung. Nih empuan nih, lagi jomblo nih. Jomblo tuh. Jonas. Nah nih, Asal nyambung aja. ikan kepi. Kan punya sama dia. Lalu Rijo. Itu bongkok. Ketuanya gede, modelnya begini, gede banget. Lu mau tau ke? Gua udah ketemu di Selimpi. Ngapain? Ngapain? Selimpi tempat teater. Ah. Gua anaknya kenalin anak-anak ondel-ondel. Sakit jiwa. Ji, ngapain lu, Ji? Berdua, berdua. Ntar malam baru keluar datang. Soalnya nggak kerja kan? Nggak ada kerja, Iya kan? nggak ingat dia. Jadi semalam mau video call di Jawa. Ayo, Bang. Gua mau bilangin dia, udah, dia bang, hati-hati. Tadi mau video Gue tadi kalau mana bang? Ini pegang nggak? Selipi manehnya bang, Selipi Wisma 77 Tower 2 di belakangnya dah tuh. Yang tadi bawa anak itu bang, ada boleh kenalan nggak? Oh ini dekingan itu yang tadi bawa ke Bang Ade tuh. Dari jam 7. Ini yang nyari Bang Ijal nih. Mana nungguin nyari motor aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang-abang semua pada sehat ya. Iya, Ya habis pada makan nih. Siapa yang nyariin siapa? ada filter. Kita sama Bang Wono. Siapa yang nyariin? Tahu nih. Jal nih Jal. Di motor. Jal siapa dong Bang? Pagi. Sampai jam 5 Den. Tunggu Ijal. Siapa Jal pantun Jal kata Jal. Wah, pantun apa nih kalau buat Tuh, pantun lu Bang Ijal tuh. Ayo Jal, buruan Jal, pantun Jal. Pantun lu Bang Ijal, apa itu pantun lu? Bang? Iya, Bang Dedi nih, Bang Dedi Arianto tuh. Pantun apa nih? Bang Rijal pantun dong tuh. Pantun. Bang Arul tuh. Ayo Bang Ijal. Gak bisa pantun. Pantunnya galak-galak semua. Gak bisa. Pantunnya yang enak aja. Pantun apaan? Gak bisa. Ayo Bang Ijal tuh di susu dong. Enak dong. Apaan? Minta sanksinya dong. Oh, Bang Wor pantun perwakilan sama Bang Wor. Oh, Bang Wo. Ngopi ya, ngopi, pada YouTube. ngopi semuanya. Jangan kagak ngopi. Nih YouTube. Nih Iya. pantun nih sedikit buat Bang Ijal ya. Bang Dayat mana nih? Stella sama Ijal nih. Mau acak adul. Pakai pantun Bang tuh. Oh Nah, pantun. pantun ya. Pantun buat cewek Bang. Pantunin lah. Oh buat cewek. Bang asam meriang di negeri Inggris, jatuh peluru keluar garis. Duduk diam, dah bang sedih nangis. Lu begitu manis. Nih Aji nih yang nyariin Aji nih. Aji. Halo. Nih salam nih dari Salam dari siapa? nih nyari ini. Pita. Ini buruan ngomong dah. Apaan ngomong apa? Katanya mana nih Aji Bang katanya dari Vita orang Tangerang tuh. Eh, orang Tangerang. Bang Bang Kiki. Ayo Ji buruan Ji salam Ji Vita Ji. Tuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat siang Oh bang. iya. Ji pantun Ji tuh. Pantun. Haji mana pantunnya tuh dari Bang Dedi Arianto tuh. Pantunin kan. Ayo dong tuh. Bang FF Bacot Klan tuh. Pantun Ji, oh, banyak yang minta pantun Ji, buruan Ji. Nih yang nyari Ntar kebaca. Oh, yang nyari Pak ini. Yang nyari babanya Pak I. Nih nih. Nih ada yang nyariin kerudung hijau katanya nih. Kerudung hijau. Iya, tuh. Pantunin dulu baru ada mukanya. Pantunin gua dong. Kemana nih madepnya? Jamblang, jamblang. Eh, tuh. Ya ampun ya. Nih. GG. Pegang dulu gua mau. Nah guys, tadi siapa yang nyari kerudung hijau suruh nyanyi kicir-kicir bang, mana sawerannya? Nyanyi aja. Orang. Eh tusukin ki. Nih tusuk apa sih? Ngapain lagi? Oh belum, astagfirullahaladzim. Ini dia nih. Ini mau dipakai lagi soalnya maaf bang. Oh iya nggak apa-apa. Ini soalnya punya IP lain. Oh iya nggak apa-apa bu. Maaf ya. Ini gue bingung. Ini lu diketuk dong bang lu. Oh gitu. Kayaknya gue menyalah. Gue sesuai deh nih. Emang yang mana? Oh iya. Hai Fatime Jendis. Bang Aden mana bang? Namanya Pasya. Pasya malam. Pasya malam. Kita udah deh. Udah. Kepo banget kali. Berapa ribu tuh? Hai cantik, hai ganteng. 33 orang. Yang nonton berapa orang? Gue malu sebenarnya begini sumpah demi Allah. Kayak cantik aja. Empok-empoknya aja pantun nggak bisa pantun. Eh ya sayur lodeh gimana lagunya sayur lodeh? Sayur asem. Ikan pede gitu ya. Ya hilang sinyal isinya. Lupa sayur lodeh gimana lagunya? Ngapain lu ya gitu. Oh, sayur asam ikan. Denny, lagu sayur lodeh gimana dah? Liriknya gimana Bapak Nusi? Oh gitu. Eh laki dulu yang nyanyi, dari lu deh yang nyanyi. Banci dulu tuh. Mana bancinya, Mbak? Oh, bancinya ya. Ngadi-ngadi aja. Lagi siapa yang ngelawak? Dibilang garing, orang kagak ngelawak. Ya Allah, apaan tuh berbeza kasta? Lagu apaan itu? Gorengan kecil aja gitu berteter. Perbedaan Ya, maaf kamu dah. sama Monas. Apa? Apaan sih? Lagu Minang dong. Oh ini inian ya? Oh iya lupa gue. Tuh. Nah, Baba Nusi tuh. Memain lenong kawakan. Bang Ade mana po? Aduh, Ade lagi sibuk. Males nih gue ngomong. Gue ikutan nyindir ya. Iya. Kalau mau jalan nggak apa-apa ya, gue pulang dulu aja, ambil motor. Entar masa dari Tanjung pulang balik gak sih? Gue lupa janji sama dia. Bang Rijal suruh pantun kok, mana Bang Rijal? Kalau ada Bang Rijal sih. Kok guru besar Sanggal Amaruf mana? Ih mau kemana? Belum sholat zuhur. Ih, loh, loh. Mau sholat zuhur dulu. Nggak enak, ntar kan. Gue pikir mau sholat duha. Iya. Kok kamera depan sih jadi? Aku minta doa doang tapi dulu. Nah, iya. Siapa tuh yang ngomong? Wah, Isman. Mana ada yang nyariin lu, Man? Katanya ganteng ya tuh yang namanya Isman gitu. Man, nih. Orang ngomong kayak gitu jangan warna-warni langsung. Enggak beneran, Beo. Pegang. Ih, belum Nadine. Gantian. Nah, ini anak siapa nih? Ini enak gak nih? Paling gue kena gue di rongrong anak gue ikan. Habis aja gue mancing gue. Bodo amat gue sendok-sendok. Gue nggak tahu dah ikan cupang apa dah, gue sendok aja udah gue bawa. Lu buang mana? Bocah lu ngambek di rumah. Salam dari Raja, siap. Salam buat orang Rajak, sehat, sukses selalu. Salam dari Rajak Tangerang Bang Aden ya. Salam buat orang Rajak, biar sehat, biar sukses selalu. Bang dia. Habis dikobok-kobok mati. Minta ikan cupang gue kata yang mahal aja lagi ikan cupang. Pantunnya pantun apaan? Abang bisa aja abang. Bang, ini beneran nih. Bang Man balik Bang Man. Iya Bang Man makasih ya. Apa aja, apaan ya? Ntar lah, insya Allah kita bikin pantunnya. Balik Bang. Ayo, ayo. Oh, saya bang tidur, Tra. Ayo, bawa. Balik ya. Mau dipulangin lagi? Bang, iya. Ya gila. Mau dipulangin lagi buat ini. Balik Bang, Bang, Jal. Jal, lu gantian Jal, temenin Bang Kiki dulu, Jal. Main dulu bentar, balik lagi kemari. Udah bilang Bang Kiki tadi. Main dulu musuh begini. Style dulu ya kan. Gua belum tidur, Jal. Gua belum tidur. Ayo, orang ini dulu keluar dong. Moji aja Moji. Buruan ayo. Pulang gue mah. Makasih ya. Emang gua pikir baru. Ini balik lagi, Ji. Ini main bareng, gua juga balik aja. Balik balik lagi kemari sini. Wah, masih Kita mau balik lagi sini. Ntar apa habis sisa? Ya udah, orang kumpul lagi sini. Habis bisa di Wisma aja kumpul ya. Iya, Bang, banyak kemana? Hah? Udah? Belum? No, udah belum. Tuh, pengantin tuh. Ngapain mukanya ke gue? Ayo. Tapi lagi ganti baju. Udah yuk, gampang. Tahu. Ini bajuan. Hah? Tasnya di situ lagi. Mana di mana? Yang bangku yang itu. Enggak. Ini kita suruh nemenin Bang Kiki dulu. Nemenin Bang Kiki. Ah, iya Bang. Ini padat apa? Hah? Iya udah pada mau pulang. Iya, Ri, anjir Ri. Anterin Ri. Mana pengantinnya bang? Nih pengantinnya no, Bang Kiki. Keren gitu pengantinnya ya, pakai jas, pakai jas. Bang, ini taruh baik dulu ya. Itu bawah gimana itu udah kan? Taruh taruh. Balik apa jalan Ki? Bang, gua mau balik dulu temenin dulu. Balik jalan tuh Bang tadi. Gua cuma nemenin Bang Kiki. Apaan sih gua suruh temenin Bang Kiki dulu, ntar gantian gue. Tadi gua suruh sono tadi. Dan lagi live YouTube Bang. Tuh Bang Kobra nih, nih dari anggota Almaruf yang master Vespa cuma Bang Kobra doang. Namanya apaan Bang Kobra? Komunitas Vespanya apaan? Oh, komunitas Sambal Ledek Oh, komunitas Vespa Sambal Gledek ya? divisi bawah tanah. Dulur makan lur. Tuh, sedulur lagi pada Enak, Lur, makan, gado-gado Betawi, Lur. gado-gadonya mantep. Tentang nih gado listrik. Ayam lur. Tuh. Ini lurah nih lur. Lurah tuh, ini lurah nih. Mantra, mantra. Bingung nih. Salam dari Legok, siap. Salam buat orang Legok. Biar sukses, biar sehat selalu. Boleh bang, iya. Biduannya udah pada pulang bang, biduannya udah pada pulang. Insya Allah malam pada mau kemari lagi. Iya bang. Iya, udah pada pulang semua. Bocah gua dulu. Kapan bang tadi? Emang lo sini bisa ya? Bisa. Mama sini tadi. Eh, sini gua tadi. Tadi. Iya sini bisa sama. Ini kalau pakai baju dulu. Roboh. Kalau pakai bawa orang udah gila terbang-terbangan. Eh ngopi aja, ngantuk nih Jal, ngopi Jal belum tidur, gila gue begadang. Kopi Ji sama itu Ji. Udah nah, ayo. Data gue bilangin temen gue tuh. Enak nih, datang-datang bau. Ran, jangan balik dulu Ran, pamali Ran, kesian. Ih, soib kasihan Lamen dulu lamen nih. Udah gak ada keluarga bego emang, semalam kagak datang bang. Lu kalau nungguin orang lu kalau nikah kagak ada yang datang lu sepi mau lu. Kagak ada Ini ntar mas dingin lo. Oh. Padahal pegang pindahan. Iya. Iya, kemarin kan sama Adit sana ya. Aku di Opan. Sampai jam berapa? Sampai 4:30 bang ya? Jam ini. Mereka juga, Monica juga kan Opan. Si Amlem mana ya Amlem? Tidur bang, iya nih makanya mata udah ngantuk banget besok. Amlem mana ya Amlem? Balik deh. Pakai motor. Mau tidur, mau nemenin Soib dulu bang, mau nemenin Bang Kiki dulu sampai finish. Acara di mana bang? Mohon maaf kalau buat acara kami privasi ya bang. Mohon maaf nggak bisa kita jawab buat acaranya. Kalau buat jawab-jawab yang lain, pertanyaan lain, insya Allah kita jawab bang. Tapi kalau buat nanya pertanyaan nikahnya di mana, apa di mana kita nggak bisa jawab bang, privasi. Kalau takut dia dong sirik. Bukan sirik, bukan. Dia takut dia doang. Ini kasus lagi. Iya, ini Udah main palang pintunya bang, udah bang tadi, alhamdulillah udah kelar. Kita kagak main. dari warga. Gua ketawa gua tadi yang Madon tuh siapa tuh? Orang bisa gitu. Nggak mati udah. Madon, Madon kotak lu Madon. Mobil apa yang supirnya banyak? Ngangkut supir. Coba lah, lo mau yang pas nih. Tapi nggak, Lu langsung ngomong kaku lagi. Lu mau tau kaku. Gua ngeliat dia nih mainnya. Gua nggak main. Semoga samawa bang, iya doain biar bang Kiki samawa. Tidur bang. Sehat-sehat buat abang-abang almarhum. Siap, empok biar sehat juga buat empok. Bro, bro. Doa yang terbaik ya. Salam dari Sanggar Palang Pintu Jagur. Waalaikumsalam. Salam buat Palang Pintu Jagur, abang. Bang ya, bang. Di sana rumah kota bambu. Iya, Pak. Ya Bang Arul, Jakarta. Fahri. Eh, babanya yang keluar, Bang. Ini Pak, ini Pak. Lu, yang dulu aja. Yang ngabisin bang. Halo, ya, halo, Abang. Manggil ono di pimpong aja. Siapa? Pimpong pimpong ini aja. Tapi dia yang di Tangerang. Tangerang gimana? Ya Tangerang gimana? Udah nikah, si Titi udah nikah, alhamdulillah udah punya anak satu. Sedulur aja. Yang belum nikah di almarhum cuma Bang Ijal. Tuh, ini yang belum nikah nih. Siapa? Yang di Tangerang. Ah? Iya, hitam ya, Bang. Hitam aja, Bang. Empat, Bang. Empat, Bang. Yang dari Garut. Bayan. Ya. Sapi simpruk. Sapi simpruk. Konyol ya? Bang Tadi gimana? Tadi gimana gue ngeliat bawah? Berat banget ya. Berat gak? Gue bilang polisi tidur. Di dong dua sama dia di pangkul. Pas gajukan rem gue bilang akul gitu. Alhamdulillah anak perempuan nih. Nah, insya Allah deh ada anak kita videoin anaknya. Nyambung. Lagi lu kan main kencang aja. Di belakang. Lu di mana? Lagi kemana ya tadi? Nur kemana? Di pempas. Keadaan. Kita nyariin Aden. Kagak. Wah, ini Aden jangan hujan aja. Udah tadi udah kelar main palang. Nanti malam live lagi bang. Nanti malam live lagi. Insya Allah nanti malam live lagi kok. Live streaming. Live streaming Sanggar Al Ma'ruf. CTI. Mbak, makan Mbak. Doain biar Bang Kiki lancar. Doain. Terus rame juga ya, goblok. Iya lah. Dalam buat, Bang. Gue gini pas gue gini. Tuh, Kiran. Gue sampai tawa tuh. Asal gini ya. Nih anak kita nih. Tuh. Gila. Ini tidur ya? Tuh anak kita tuh. Mantap banget. Umbul. Mantap ya sayang ya. Tidur ya, tidur ya. Mak Om ya. Nah, ayah mana ya? Laki lah. Itu istrinya bang, bukan. Kata itu istrinya. Nih istri kita. Tuh. Ditengokin Heeh. Ah, buset ini makan mulu lu. Parah. Kembang kelapa ya, Dek. Main-main. Ondel-ondel gimana? Main ondel-ondel gimana, Dek? Ntar buat main palang pintu nih umur 4 tahun. Gila. Dek, Dek. Ada lagi. Aduh, wawancara gue kerjain sama anak. Di mana? Itu baru datang. Di jalan, di jalan, di jalan. Baru datang lagi mic. Mabok ngelem. Udah. Udah tadi alhamdulillah udah pada sampai bagi rokok nih. Ya temennya dari gelandangan. Nggak mengeras. Lawannya nggak mau. Korek. Iya, Om Teri makanya. Dulu Bang Ferry. Ayam lu mati. Ayam lu mati. Ya, korek dia aja. Aku kecil. Filmnya mana? Film tadi lihat dong. Yang nikah Bang Kiki. Bang Kiki yang nikah. Bang Kiki yang nikah yang kesenan sama kita tuh. Yang ganteng, yang Karno. Kas Kiki sariawan. Haus nih. Makan nih tadi. Lapar nih, Nur. Barang kasih biskuit dibuang tadi makan. Oh, mau ngemil ya? Gila makan mie, dia makan mie Nur. Hah? Makan mie. dia mah. Mie itu kan mie apa sih? Remas. Remas. Bang Kiran belum ngemil nikah. dia ya. Hah? Kasihnya cuma di gini gitu doang. Lagi rewel. Abang Empo nanti dilanjut lagi Abang Empo ya. Insya Allah habis sisa kita lab bareng lagi. Sekali lagi makasih udah masuk di streaming Sanggal Al Ma'ruf ya. Mohon maaf kalau ada salah kata dari ucapan. Semua kita cuma bercanda kok, nggak ada keseriusan dari kita semua. Insya Allah jam 7 kita lab lagi ya. Oh, assalamualaikum. Saya sore tinggal di sini. Alhamdulillah.